Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan karunia-Nya sehingga saya bisa presentasi di malam hari ini, dan salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah melimpahkan syafaatnya dari zaman kegelapan hingga zaman terang benderang. Yang saya hormati Abi Hanif dan Umida selaku pengasuh pondok pesantren Supercamp Lari Hanifida, dan yang saya hormati pula guru-guru dan para pengurus Hanifida. Pada malam hari ini saya akan mempresentasikan PT imajinasi saya. Di sini saya akan membahas sholat dan sujud. Jadi yang pertama adalah syarat sholat. Yang pertama adalah Islam. Jadi kita tuh kalau mau sholat harus beragama Islam. Yang kedua itu menerima dakwah Islam. Terus yang ketiga itu berakal. Jadi kita tuh harus mempunyai akal. Terus yang keempat adalah baligh atau udah ngecerot. Terus di sini langkah-langkahnya yang pertama adalah wudu, terus niat, habis itu takbiratul ihram, baca iftitah, Fatihah dan lain-lain. Terus salat itu ada 5 waktu. Yang pertama itu ada salat subuh, terus zuhur, habis itu maghrib, asar, maghrib, terakhir isya. Terus baik, mungkin cukup sekian presentasi saya pada malam hari ini. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.